Penting sujud yang pangeran wis pokoke nyaman wis pangeran wis. Periode rokokan sewante. Ya jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet. Ribet ya kan masyarakat Indonesia apa? Wah, pusing. Mulane kalau mikir Indonesia itu serugi. Ribet dipikir ya ora ora wis santai. Ribet. Wis ono penyakit ya ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang oleh dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Dan terang kan orang kedua TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kedua berita, yang kena sama ini positif, sama ini semua tek, sama ini aduh. Yo no ilmu ini. Kayak gue dong. Saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia ku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo gambare seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Cuma Indonesia itu ribet, nerang orang Indonesia itu angel. Jadi kalau orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu budina ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takoki kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada tentang Palestina, wong iso santai. Kalau berdi teng Masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan ya suwante mutawifi gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa ya. Suwante jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamadan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet.
Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rak apa gemah ripaloh Jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang. Hah? Ono samawah kok aneh. Ah, iku ono sing sawah sing. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sini kan ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi baladin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya iku yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokannya wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal iku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya jadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasane iki dados napa? Maktabah ya dados perpustakaan. Lan lahir Nabi wal baladin ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku ke ngantem ngawur ya mesti kena. Ya ndak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas juga. Ora beruang udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Juga. Jadi kadang itu lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid Haram, semua tanah haram. Us luar biasa. Ya, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valanten Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kan diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi
umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentinge ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau, misale kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju sing menonjol atau sing unju ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh, kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit, itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajare dino Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal, itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar apa iya ning wadhar ganti وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سنكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوات وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلف له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صد الله تعالى عن الحرم وحماه Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian naduman inggilan apa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan paham ora pokoknya ngenangan. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu Sayyid tadi Sayyid yang alim ini kemudian nantang, jorok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah,
Tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bi kulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu Mbah. Ya, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haisus sabab ya kados ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bi kulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama alan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kang umpama ana jenengan ya zinatal wujudi hidat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi wis ndadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak mbaros. Piye-piye ku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati dalam sholat ingsun. Saya juga tidak penikmat sholat. Lane sholat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Ke syaratte ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani di syuting sampai Allah video ini buat disetel rokok bahal kebun sini wong bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat sujud nangis kan keren toh. Lha kok dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan lakuan ning dunya kan di. Tapi ra wis apa swarungan tok bluwater ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronem agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digo wong loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan ya. Lah dari malaikat ya uya setan kok bunga. Isin to ora? Mau ngono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kuwentong kowe melayu pemene nak nganti tiba-tiba mau acem wae kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren mbek merempol sithik-sithik lho ya paham ya kenangan terbaik kita ketemu pangeran ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin terus kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados
apa fadua iwabtiha li dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri waftiqori nadumane saya Abdul Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib saya yang populer no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali yang pun kampun ya mimpenihim itu saya Abdul Al-Haddad. Terus mengenai atau masuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali yang pun apa kapun. Terus itu makalah-makalah mutiara.